Улатӑр Чӑваш Енӗн ӑс-хакӑл сӑпки. Хулан истори пуянлӑхӗ, архитектури хӑйне евӗрлӗхӗ, унӑн чиркӗвӗсемпе мӑнастирӗсен илемӗ мӑнаҫлӑ. Улатӑр хули хӑйӗн 471-мӗш ҫулти менелникне паллӑ турӗ. Ӑна халӑх чаплӑн уявларӗ. Улатӑрсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитсе килчӗ. Хула пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Улатӑр тӑрӑхӗн сӑн-сӑпачӗ кашни ҫулах ырӑ енне улшӑнса пырать. Унӑн кун-ҫулӗ аталанӑвӑн ҫӗнӗ шайне ҫӗкленчӗ тесен те йӑнӑш мар. Ӑрусем валли этемлӗхшӗн паха пуянлӑх упраса хӑварнӑ. Тӗлӗнмелле архитектура ӑш пиллӗхӗпе ҫупӑрлать. Улатӑр сӑмахӑн пӗлтерӗшӗнчех кунти ҫынсем ҫирӗп никӗслӗ хулара кун кунланине палӑртрӗ регион пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич. Уяв кунӗнче ветерансен паркӗнче юрӑ-кӗвӗ вӗҫӗмсӗр янӑрарӗ. Тавра курӑма аталантармалли лапамсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлерӗҫ, тупӑшусем иртрӗҫ. Уява вӗрентекен тата наставник, ҫавӑн пекех телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа йӗркелерӗҫ. Хула федераци тата республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе аталанать. Ӑна инфратытӑма ҫӗнетме, тирпей-илем кӗртме, пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама, социаллӑ объектсене юсама, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерме тӑкаклаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче Улатӑрта предприятисене ӑнӑҫлӑ модернизацилеҫҫӗ, ҫӗнӗ производствӑсем уҫаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри тӑватӑ ҫул каялла хута кайнӑ ӳсен-тӑран ҫӑвӗ хатӗрлекен завод. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те пулчӗ. Вӑл хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗпе пур региона та тивӗҫтерес ыйтӑва хӑй тимлӗхӗнче малашне те тытассине пӗлтерчӗ. Вырӑнти предприятисене аталанма май паракан пӗчӗк тата вӑтам бизнес пулӑшӑвӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине те палӑртрӗ ертӳҫӗ. Кирек мӗнле уяв та чыславпа иртет. Йӗркелӳҫӗсемпе сумлӑ хӑнасем ӗҫре пысӑк кӑтартусемпе палӑрнисене патшалӑх наградисене парса хавхалантарчӗҫ. Алатырь жил, живет, ну и, несомненно, будет развиваться. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Михаил Соловьев.